Rom bung 16. Pumpak cibai buknak. Khenkria khua kawhhran ih hnaṭuantu kan farnu Fibi hi nan theithiammi siseh ti ka duh. Pathian zumtu pawl ih tuah dingmi a si vekin Bawipa ih hmin in amah cu rak cohlang uhla, bawmnak a ṭul ahcun rak bawm uh. Amah hi mi tampi hrangah siseh, keimah hrang khalah siseh, rualpi ṭha, mi ṭhahnem zet a si. Khrih Jesuh hnaṭuannak ah ka hnaṭuanpi a simi Priscilla le Aquila cibai ka rak buk hai. Annih cu ka hrangah thih a ngamtu an si. An parah lungawinak tampi ka nei. Keimah lawng hman ka si lo, Jentail kawhhran pawl an zate in an parah an lung a awi ngaingai a si. An inn ih a khawm awmi kawhhran khal cibai ka rak buk a si. Asia ram sung ih Khrih a zum hmaisa biktu ka duhdawtmi ka rualpi Epenetas khal cibai ka rak buk. Nan hrangah hnaṭuan khung zetzet a ṭuantu Mari khal cibai ka buk. Ka Judah phunpi le keimah thawn thawng a tla vemi Andronikas le Junias khal cibai ka rak buk. Annih cu dungthluntu pawl ih theihthiam zetmi an si ih keimah hlanah Khristian an rak cang zo. Bawipa ih pawlkomnak sungah ka rualpi ṭha a simi Ampliatus cibai ka rak buk. Khrih hrang hnaṭuannak ah kan ṭuanpi Urbanus khal kha cibai ka rak buk. Ka rualpi ṭha Stakis tla cibai ka rak buk. Khrih zumnak ah rintlak ngaingai a simi Apelles kha cibai ka buk. Aristobulus innsang ih ummi pawl cibai ka rak buk. Ka Judah phunpi Herodians le Narcissus innsang ih a ummi Khristian unau pawl khal cibai ka rak buk a si. Bawipa hrang ih hnaṭuannak ah hna a ṭuantu Tryphena le Tryphosa kha cibai ka buk. Cule Bawipa ih hrangah tam zet hna a ṭuantu ka rualpi ṭha Persis khal cibai ka rak buk. Bawipa hrang ih hnaṭuannak ah ṭha cuang ih hna a ṭuantu Rufus le a fapa ngaingai vekin i zohṭhatu Rufus ih nu khal cibai ka rak buk. Asyncritus, Phlegon, Hermes, Patrobas, Hermes le an hnen ih Khristian unau dangdang pawl khal cibai ka rak buk. Philologus le Julia, Nereus le a farnu, Olympus le anmah thawn a ummi Pathian ih minung pawl khal cibai ka rak buk a si. Pakhat le pakhat hnamnak thianghlim thawn cibai buk aw uh. Khrih ih kawhhran hmuahhmuah in cibai an lo buk a si. Netabik thucahnak. U le nau pawl, ṭhenṭhek awknak a suahpitu le zumnak a buaitertu le nan pom ciami zirhnak a dodaltu pawl kha ralring uh, tiah ka lo forh. Annih cu pawl hlah uh. Cubangtuk thil a tuahtu pawl cu kan Bawipa Khrih hrang hnaṭuantu an si lo. An pumpi hrang ṭuantu an si. An ṭongnak le an mi porhthiamnak in zaran pawl cu an bum ṭheh a si. Mi hmuahhmuah in Thuthang ṭha thu ahcun rinsantlak nan si kha an thei ṭheh zo. Curuangah keimah khal nan parah ka lung a awi. A ṭhami thu ahcun mifim si uhla, a ṭha lomi ahcun ziang thei lo si uh ti ka lo duh. Cule kan daihnak a simi Pathian in nan ke hnuai ah Satan cu a rialdip cing ding a si. Kan Bawipa Jesuh ih zaangfahnak cu nan hnenah um ko seh. Ka hnaṭuanpi Timote in cibai a lo buk. Cubangtuk ṭhiamṭhiam kan Judah phunpi Lucius, Jason le Sosipater in cibai an lo buk a si. Hi ca a ngantu keimah Tertius in Bawipa ih sungin cibai buknak ka lo kuat ve. Kawhhran pumkhawmnak ih a inn an hman ṭheumi ka inntekpa Gaius in cibai a lo buk ve. Hi khuapi tangka kiltu Erastas le kan unau Quartus in cibai an lo buk. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak cu nan zate parah um hram seh. Amen. Netabik thangṭhatnak. Pathian hnenah thangṭhat sunlawinak pe uhsi. Amah cu Jesuh Khrih ih Thuthang ṭha a aupimi le a liam ciami san tampi sungah thuh in a um nain, atu ah phuan a simi thuthuk thawngin nan zumnak sungah hngetkhoh zet ih a lo dintertu a si. Atu ahcun cuih thutak cu profet pawl ih cangannak thawngin mi hmuahhmuah ih hmaiah langter a si zo. Cule kumkhua a nungmi Pathian ih thupekmi thawngin cuih thu cu zozo khal in an zum ih an thlunnak dingah miphun hmuahhmuah hnenah phuan a si zo. Thu hmuahhmuah ah a fim ih amah lawng Pathian a simi hnenah Jesuh Khrih thawng ih thangṭhatnak cu a kumkhua in um hram seh. Amen.